On neljapäev, kallid sõbrad, 26. jaanuar. Me oleme Fairmusiga tulnud Eesti muusikaauhindade galale Unibet Arenale. Kas tohib küsida, aga sa tead sellise streaming-platvormi kohta nagu Fairmus midagi? Ei tea. Sa oled meil Fairmusis olemas ju, ei ole ju üldse? Kahjuks veel ei ole, ma proovin hädasti saada ennast sinna. Ma seda tahangi teada su käest, et miks sa arvad, et miks peaks olema inimene Fairmusis või artist üldse? Ma olen kuulnud väga palju head Fairmuse kohta ja seal vist on niimoodi, et väga hoolitakse artistidest ja nende loomingust. Et kindlasti see on hea koht, kus oma loominguga olla. Miks peaks olema ühe muusika Fairmusis? Sest see on aus platvorm, ausa rahastusega ja muusikud on ikkagi selles mõttes alarahastatud. Striimimine ja kõiksugused piraatluse vormid on, mitte nüüd striimimine ei ole piraatlus, aga ka lisaks sellele piraatluse vormid, kus tegelikult muusik ei saa väga palju tagasi ja ütleme ausalt, et vahel teenib muusik vähem kui selle laulu kirjutanud autor, et need kaalukausid ei ole nagu päriselt paigas, et muusik saaks oma ausalt teenitud tasu. Kas me oleme pildis väga lähedal üksteisele või? Kas see on nagu liiga lähedal? Annaks veel lähemale kruttida. Ma saan aru, et Eesti rahva palvetele tullakse võib-olla vastu aastal 2023. Nagu minu sõna peab, siis 1. veebruaril on Karl-Erik Taukari muusika Fairmusis. Suurima rõõmuga. Oi, issand, musitada ja pole vist ilus on, aga hinges ma olen selleks valmis. Aitäh sulle, kallis. Aitäh, Vahven. Peace out. Sina oled Fairmusis, kallis armas inimene. Jaa, olen. Miks on oluline Fairmusis olla? Ma arvan, et on oluline, et artistid saaksid õiglast tasu võib-olla ja ma tean, et Fairmus on küll väga nagu oma alguses, aga ma arvan, et mida rohkem inimesi nagu sinna läheb, seda rohkem see nagu kogub ka nii-öelda tuntust ja seda rohkem võib-olla inimesed sinna ka postitavad. Tahaks loota. Kas selle aastakümne jooksul võib juhtuda, et Lepatriinu tuleb ja õnnistab kõikide eestlaste kõrvu ja kõikide maailma inimeste kõrvu oma muusikaga läbi Fairmusi? Mul on tunne, et see 10 aastat ei pea ootama, aga aasta isegi tundub natukene liiga palju. Ma olen nõus. Seega äkki lähipäevide olen ka mina seal leitab. Ma pean tunnistama, et ma arvasin, et armastus sinu vastu ei saa kasvada, aga kasvas just natuke veel. Aitäh! Mis sinul kuidagi nagu on jäänud meediast meelde? Mis asi see Fairmus üldse on? Nii palju, kui ma sellest tean, siis see on eestlaste loodud platvorm. Ta toob... Autor on siin, on ju? Ma olen väike mutter seal. Ja väike, väga väike. Et kui Spotify ja asjad võtavad vist selle nii-öelda tasuarvestus, mis artist saab, on kõikide palade pealt, mida siis inimene tarbib, vist kuidagi on üldarvestus, aga Fairmusi puhul on see, et kui mina näiteks kuulajana tarbin sinu muusikat, siis konkreetselt minu raha liigub ainult sinu suunas. Jah! Yes! Issand, kui tore! Ma ei tea, kas sa oled kuulnud sellisest muusika kuulamise äpist nagu Fairmus? Olen kuulnud küll, midagi olen, jah. Selge. Kas sa oled seda proovinud? Ei ole. Kes on see artist, kes peaks sinna sattuma, et sa tunneksid, et nii, nüüd aitab, nüüd tõmban endale Fairmusi, esimesed 33 minutit kuulan tasuta, aga siis võib-olla panen 3 eurot. Mina. Ausalt või? Mis ma pean tegema, et sina tuleks? Ma ei tea, keegi peab siis mulle kirjutama. Kas või sina, kas või keegi teine? Oi, ma kirjutan hea meelega. Issand, kui tore. Tõesti, see on väga-väga lahe. Nüüd ma olen lihtsalt teadlik ja nüüd on mul nii suur huvi, et ma kindlasti vaatan, mis see on. Uurin selle enda jaoks välja ja see on minu meelest väga õige, sest muusik peab saama oma raha.